Hahay, birthday mo nung tanak ko, wala may handa. Wek. Ilang matag silat ko, bisag cake lang. Wek, Birthday merong titing no. Ako niya tong suruyon basig na siya handa. wek. Titing. Birthday ni mo ron ting. Ting na ko ikahatag no pero ato-ato na kay daghan kay mo lara. Ya, arong way makadungog silingan. Right titing. Happy birthday, titing. Happy birthday titing. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tayo sa baka. Mao na binirthdayan ni Titing mga katinglat gikan nilat ko.